Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Philippine Standard Time, 3:57 PM. Maupay nga kulop sa iyo ngatanan. Asya ini an mga balita yana nga oras. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Mas mapapaharani na sa mga residente san tay-aw nga mga barangay san Santa Margarita an mga primera nga serbisyo panlawas kahuman iglansar an Purok Kalusugan Program san Department of Health. Katuyoanan san Purok Kalusugan nga maipadangat an libre nga primary healthcare services nga mas harani sa mga komunidad, linabi na sa mga lugar nga harag. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Mas mapapaharani na sa mga residente san tay-aw nga mga barangay san Santa Margarita an mga primera nga serbisyo panlawas kahuman iglansar an Purok Kalusugan Program san Department of Health. Katuyoanan san Purok Kalusugan nga maipadangat an libre nga primary healthcare services nga mas harani sa mga komunidad, linabi na sa mga lugar nga haragyo sa mga health facility. Pinaagi san ginlansar nga programa, ginlalauman nga mas mapapadali an access san mga residente sa mga primera nga serbisyo medikal, lakip an konsultasyon, health education, ug iba pa nga preventive healthcare services, komo parte san padayon nga paniguro nga masigurado an kalibsog san panlawas san mga residente sa mga underserved nga komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balbas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Asya adto an kabug-osan san mga balita yana nga oras. Padayon kamo pamati sa DYOJ Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pretencio para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula